Saragam pakai, kecek ketua. Katiaknyo cabiak lo, Bu. Kalau cabiak katiak baju, a nan ka Bu cari? Pinjaik kan? Pinjaik tak basuo lo nyo kecek tu. Wakatu lampia lo. Katiko tu gadang dak nikmat pinjaik, Bu? Pasai dek mancari limo diak, Bu. Tasalek ciek makan karek lo, Bu. Awak lah tasasak lo. Wakatu lampia. Ketika itu, pinjaik nan ciek makan karek ko, Bu, sangatlah begitu nikmat bagi ibu. Karano apo? Awak mambutuhkan. Nah, jadi katiko ndak butuh, memang ndak tarasonyo, Bu, gadangnyo. Sinan ibu-ibu, nan sehat gigi kini, kan ndak taraso dek ibu nikmat gigi tu. Bilo ibu sudah makan, maco alhamdulillah, "Alhamdulillah, lai tagok jo gigi ambo mangunyah." Lai ado? Lai. Iyo lai, Bu. Tapi katiko gigi tu pai, taraso nikmat. Sahinggonyo apak mangecek, "Deh, ko karupuak, Pak, andak sato mulai." Ba andak satonyo, nan pangunyahnyo ndak ado. Ado-ado urang onde-onde, makanlah onde-onde, Bu, nyo. "Ah, ndak amuah onde-onde doh." Babi tu, "Gigi Bu kan lai," nyo. "Oh, gigi palasu ndak amuah kan onde-onde doh." Kan iyo, Bu? Cubolah Bu kunyah onde-ondenyo. Tangganyo tu, Bu. Jadi, sekecil apapun nikmat yang kita terima dari Allah, syukurilah. Karena ada saatnya kita sangat membutuhkannya dan terasa dia sangat besar, nikmat dari Allah. Maka Allah katakan, "Fadhkuruni adzkurukum, waskuruli wala takfurun." Maka ingatlah olehmu Aku, kata Allah, niscaya Aku akan ingat kamu. Maka bersyukurlah kamu kepada Aku. Jangan pernah engkau kufur. Kemudian, salawat dan salam untuk ruh junjungan kita Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyo ambo ka ibu-ibu sabalun awak mulai kaji. Ibu-ibu, apak-apak, ibu-ibu lah. Lai arok ibu masuak sarugo? Yo, asa bana arok, ibu. Ibrahim bin Adham pernah juga, Bu. Tahun 578 liau iduik, Hijriah, abad yang kelima. Tanyo baliau, "Apak-apak, ibu-ibu, lai arok masuak sarugo?" "Lai," kecek liau. "Kalian arok masuak sarugo, tapi karajo kalian banyak nan ka mambaok ka dalam narako." Kecek urang kini, dak sinkron doh. Tahu buek sinkron? Arok masuak sarugo, karajo banyak nan ka mambaok ka dalam narako. Kok dapek awak arok masuak sarugo, karajo awak iyo banyak nan ka mambaok awak, nan ka manolong awak ka dalam sarugo. Walaupun orang yang akan masuk surga sudah ada karicihnyo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia nan ka paunyi narako, lah ado karicihnyo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hal tu, Ustaz. Jadi, urang nan ka masuak sarugo lah ado tu. Iyo. Nan ka maunyi narako lah ado tu namonyo di sisi Allah. Alah, Pak. Allah tu maha sempurna, Bu. La yastawi ashabun nar wa ashabul jannah. Dak samo caro iduik urang nan ka paunyi sarugo jo nan ka masuak narako. Picayo ibu-ibu? Ah, ko mudah-mudahan urang ko nan kericinyo masuak sarugo sadonyo ko. Aminan lah, Bu. Bapak yo, yo. Awak yo, yo, Pak. Jan ibu-ibu tu. Baa kok itu, Pak? Karano Allah sudah katakan, nan ka masuak sarugo sudah digiring oleh Allah amalannya, amalan yang akan membawanya ke surga. Tapi kalau urang mangaji, mangajilah urang, sumbayang, sumbayanglah urang, puaso, puasolah urang, nan inyo ndak muah sato di ateh kabaikan, kiro-kiro tu jalan kama tu, Bu? Ah, tu nyo tu mukasuiknyo. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu, salalulah berselawat kapado junjungan kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kito mandapek syafaat dari beliau kelak untuk masuk surganya Allah, dengan melafazkan, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in." Ibu-ibu, bapak-bapak, tanyo, Bu. Lah bara lamonyo ujan ndak turun? Tadi malam lai turun ujan siko? Lai, Bu? Ujan labek atau ujan rinai? Oh, rinai. Lai jago, Bu, malam tadi, mah yo? Lah banyak urang kakariangan, Bu? Iyo, iyo. Labiah kurang 4 bulan baru, yo, Bu? Iyo. 4 bulan, 5 bulan? Ndak tantu dulu doh. Labiah kurang 4 bulan, Pak. Di zaman Nabi Yusuf, Bu, 7 tahun ndak tibo ujan. Pak, di zaman Nabi Yusuf, 7 tahun ndak datang ujan. Di zaman Nabi Musa, 3,5 tahun ndak satitiak alah jo turun ujan. Di zaman Nabi Hud, 5 tahun tak turun hujan. A ma nan ka awak piliah tu? Ado nan ka awak piliah? 7 tahun? 3,5 tahun? 5 tahun? Ndak ado doh, Bu. Begitu lemahnya kita. Lah sabalik urang, apak dan ibu, salat istisqa nan jano urang di lapau. Nyo kan urang di lapau ko nan pacah. Lah sabalik urang salat istisqa, ai indak jo turun ujannyo. Ah, manjawab lo kawan sabalah. Iyolah tigo kali salat istisqa, imamnyo itu ka itu, dituka lo imamnyo lai. Ah, imam lo nan disalahannyo, Pak. Ah, manjawab lo kawan sabaliak lai. Nan khatib tu undang lai, nan agak gadang lai, nan agak basaroban. Nan buya gadang itu nan ka diimbau jadi khatibnyo lai. Ah, imam nan salah, khatib nan salah. Ibu bapak yang bamuliakan, kaji awak pagi ari kini, Bu, nan ka ibu catat beko, ado sabanyak anam doso-doso jariah, dan itu mambuek tertahannya rahmat Allah. Salamo ko nan ibu kenal apo? Amalan jariah, kan? "Idza matal insanu inqata'a amaluh illa min salas." Apabila mati manusia, kata Nabi, terputus amalannya kecuali tiga hal. Apa, Ibu, mungkin ya? Pertama, sadaqatin jariyah. Wakaf nan ditinggaan manyalang mati. Manyalang mati awak, Bu, bawakaf awak. Kalau lah mati, baa jo bawakaf lai. Lai bisa awak bawakaf, basadakah kalau lah mati. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kecek urang kayo nan ceke, sampilik kariang, dak muah basidakah, dak muah bawakaf, dak muah baimpak nyalang mati. Kematian datang menimpanya. Apa katanya di hadapan Allah? "Rabbi laula akhartani." Oh Tuhanku, deh, kok baliakan ambo ka dunia agak sasaat baa nyo, Tuhan. Arato ambo banyak nan tingga. Indak rumah gedung, oto ambo, ameh, pitih, investasi, alun sempat ambo sadakahan lai. Malahan jo zakat-zakatnyo alun sempat ambo bayarkan lai. Baliakan ambo ka dunia, ya Allah. Marauang. Fa assaddaqa wa akun minas salihin. Aku hanya pai basidakah sajo lai. Dak paralu dek ambo selfie-selfie lai. Pai basidakah sajo. Pai mambayia zakat sajo. Salamo iduik ibu-ibu nan lah baumua 60, 70 tahun ko, lai parnah urang mati pai maantaan sadakah ka ibu? Lai ndak? Cuma ko lai ado manarimo sadakah dari urang mati ka surang. Ambo lai, Ustaz, nyo patang ko tibo urang mati maantaan oto ka ambo. Ko ndak kajang-kajang apak ibu. Maelo-elo kapan nyo datang ka rumah awak, tokok pintu jam 10 malam. "Assalamualaikum," nyo. "Assalamualaikum." "Sia tu?" nyo. "Ambo apak nan mati 3 hari kapatang ko," nyo. Ndak pingsan ibu di rumah. "Wa lan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Sekali-kali tidak akan pernah, kata Allah, Allah mundurkan ajal seseorang apabilonyo lah datang. Ibu dan bapak yang ambo muliakan, mako hati-hatilah katiko masih iduik ko, Pak. Bu, katiko lai sehat badan, aka sehat, badan sehat, ndak lalok, Pak, di rumah sakik doh. Harato apak, kekuasaan penuh dek apak. Batanyo ndak ka batanyo, magiah tahu ndak diagiah tahu anak, ndak ado persoalan. Katiko badan sehat ko, Pak. Tapi kalau lah lalok apak di rumah sakik, iduang lah pakai selang, ya ndak? Muncuang lah pakai selang, ado-ado ko lah banyak selangnyo. Pandai jo apak ibu mangecek baru, kok berwasiat apak ibu katiko itu, tidak boleh melampaui dari sepertiga harta. Padahal awak mancari harato tu tunggang langgang tu, Pak. Tapi kalau lah bantuak itu, ndak buliah apak berwasiat kecuali hanya sepertiga harta. Samiliar harato awak, awak wasiatkan. Awak wasiatkan sadonyo. Jan kasadonyo lai, Pak. Saparo yang wajib anak hanya melaksanakan sepertiga harta, 330 juta. Tapi kalau awak sihat ko, Bu, kok ka Bu abian satangahnyo, ndak bisa anak. Paling-paling anak tu, "Deh, baa kok satangah bana amak abian?" Ah, itu pitih-pitih den jo. Kok ka satangah harato ko ka diwakafan jo. Alun bisa kalian lai doh, mano nyo, mantah-bantah doh nyo. Iko untuak ambo di akhirat jo. Ah, tu katiko sihat ko, Bu, ah. Kalau lah sakik, ndak ado carito. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan, sebelum kita masuk kepada kajian tentang dosa-dosa jariah, lah mati kito, apak-apak dan ibu-ibu, doso tu mangalir taruih ka kubua awak. Iko nan paliang dikhawatirkan di Nabi. Umat ambo, kecek Nabi, umat ambo nan ambo khawatirkan. Kalau ado di antaro mereka mempunyai dosa jariah, itu nan dikhawatirkan di Nabi. Kalau amalan baiak yang jariah tu rancak, Pak. Ko doso jariah, doso nan mangalir ka awak. Awak lah dalam kubua, nyo mangalir jo. Batambah jo doso awak dinyo. Apo tu, Ustaz? Saba ibu di. Kini ibu-ibu yang terhormat, baa lah sabalik urang salat istisqa, Ustaz, baa kok ndak turun hujan? Jawaban yang pertamo, turun ndak turunnya hujan, itu kekuasaan penuh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu nan sempat, bapak yang sempat melaksanakan salat istisqa, luruskan niat. Karena ada kekeringan, maka di situ ada sebab untuk melaksanakan salat sunnah istisqa, bagian dari ibadah. Samo jo awak masuak ka masajik ko, Bu. Awak masuak masajik, wakatu lai panjang. Salat sunat awak ciek lu. Salat sunat a, salat sunat tahiyatul masjid. Salat istisqa pado itu jo. Arok awak turun ujan, iya. tapi tujuan salat istisqa adalah menghambakan diri kepada Allah. Iko nan banyak awak, Pak, turun sajo ka lapangan ka pai salat istisqa. Ah, mudah-mudahan turun ujan biko yo. Itu ndak urusan awak tu doh, Pak. Kok ka turun ujan, kok ndak ka turun ujan. Nan jaleh Nabi maajakan, kok lah kakeringan bumi di tampat tinggal awak, mako salat istisqa lah awak kapado Allah, bagian dari ibadah. Jan maupek-upek lo lah sabalik. Acok bana mau lah sabalik urang salat istisqa. Ah, indak yo turun ujan. Seolah-olahnyo manyalahkan salat istisqa ko, Pak. Itu urusan Allah. "Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghais." Surah Luqman ayat 34. Hanya sesungguhnya dalam ilmu Allah dan dalam kekuasaan Allah kapan hari kiamat tu kan tiba, dan kapan hujan akan diturunkan, dan kapan hujan itu akan dimundurkan oleh Allah turunnya, ditahan oleh Allah. Cuma ingek, Pak Ibu, sabalun awak manjalan salat istisqa ko, kana-kanalah dulu adab-adab salat istisqa. Ko ndak turun-turun juo ujan, agak sabulan lai ko, Pak. Ha, bah, salat taruih. Cuma cubo caliak dalam kajian fikih dan hadis-hadis Nabi, bagaimana adab salat istisqa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Lah ado, Bu, di Sungai Pua ko maadaan salat istisqa alun? Alun ado? Oh, alun ado yo. Oleh satu, Pak Ibu siko oleh dio. Kalau bagian ka bawah, kami lah sabalik, Pak. Dai alun kariang, Ibu, siko oleh dio. Alah, alun. Nyo kalau alun kakeringan, awak lai, Pak, alun sunat lai. Sumua Apak masih banyak banjir jo baru. Tanaman Apak jo Ibu lai ndak ado bi mati doh. Ujan paneh badangkang bana ari nan tomaik ndak mati di siko doh, Ustaz. Kok ado nan bantuak itu, eh? Paneh badangkang bana ditanam bayam ndak ado nan mati di siko doh, Ustaz. Hebat Sungai Pua tu. Paneh badangkang ari tanaman situ jo. Hebat tu. Lobak ndak baa doh, Ustaz. Ndak baa kami siko doh nyo. Kok ado nan bantuak itu, yo, ndak usahlah salat istisqa dulu. Nyo kan ndak wajib doh. Tapi ambo menjelaskan, Pak Ibu, andai kato berlanjut-lanjut ini, kekuasaan Allah tu kan ndak tahu awak deh, Bu. Kehendak Allah awak ndak tahu. Kok iyolah ditambah dek Allah, ditahan jo ujan, ditahan jo ujan. Salat istisqa lah, Bapak Ibu, salat minta ujan bahagian dari ibadah sunnah kita kepada Allah. Tetapi adabnya harus terpenuhi hendaknya. Apa adabnya? Yang pertama, faya'muruhumul imamu bit-taubah. Bu, kalau ka salat istisqa awak nanti, timbul salat istisqa ko, Pak, perencanaannyo dari pemimpin negeri. Indak dari imam musajik doh. Ko imam musajik lo basikanja, Pak, Ibu-ibu. "Oi, Pak, Pak, apo caronyo ko salat istisqa awak ndak? Salat istisqa awak ndak?" Kecek imam musajik, kecek pangurus musajik. Anam pamimpin awak niang-niang sajo, Pak. Kok ka paneh badangkang ari, kok ndak ka ujan ari, nyo niang-niang sajo, Pak, Ibu. Siapa pemimpin? Kalau di jorong, maaf, Pak. Ha, kok ado Pak jorong siko, eh. Kalau di jorong, wali jorong. Kalau di kota mungkin RT, RW. Tu sia lai, terbit dari wali nagari, Pak Wali, Nyiak Wali. Maaf, Pak. Di kecamatan, Pak Camat. Di kabupaten, ndak ujan-ujan ari, Pak Bupati. Liau nan ka mantabikan, Pak. Datang ka masajik ko, atau dipanggia urang-urang nan badagok-badagok tu ka kantua. "Ah, baa ko di nyiak ah? Ah, baa ko di apak-apak ko ah? Di ibu-ibu ah? Lah 4 bulan lah kakariangan masyarakat sagalo macam. Baa caronyo di awak, taranak awak ko lah bi kuruih-kuruih, ha. Jo awak-awak ko dak bisa minum isuak lai ko doh. Apo lai, salat istisqa awak adoan baa nyo. Jadi, sia nan mamunculkan ide itu? Pemimpin. Bukan imam masjid. Bukan pangurus masajik. Pemimpin negeri. Itu dalam kitab, dalam hadis. Zaman Nabi kan Nabi, Ustaz. Iyo, Nabi kan rangkap. Pemimpin umat, iyo. Kemudian jadi nabi, iyo. Kalau di awak siko kok rangkap lo, nyiak wali jadi ulama imam masajik siko nyo, ah. Alah cocok lah tu. Apa yang kan disuruh, yang kan dimufakati oleh pemimpin negeri setempat, Bapak, iyo ka salat istisqa awak lai. Ayo nyiak. Ko ndak ado lai ko doh, lobak lah bi mati sadonyo, ndak kanai aia doh. Tanam lado, ah, mati sadonyo. Tomat bagai. Ah, sumua urang lah banyak nan kariang. Ah, lah, baa lai. Kecek pemimpin nagari, ya, kecek pemimpin awak, kalau iyo bitu, apa? Umuman satiok musajik dan musala di kanagarian awak Sungai Pua ko. Ko contoh ko, Pak, ah? Contoh, eh. Dek ambo mangaji di Sungai Pua, tantu contoh di siko, dak ka mungkin lo Padang ambo bagi contoh lah. Umumkan di masjid, Bapak Ibu, kito sapakat ka mangadoan salat istisqa. Kini Jumaik, Sabtu, Minggu, Sanayan, Salasa nanti. Iyo, iyo. Alhamdulillah. Ambo ndak tantu, ambo tu, Pak. Si, ano sajo, ambo refleks sajo, sontak ko, contoh, eh. Alhamdulillah, nyo. Ha, ya, ko ambo ndak tahu tu doh, ha. Ndak ado bisik-bisik, ndak ado pangurus tu doh. Ndak ado doh. Ndak ado bisik-bisik. Jan susah lai nyo, bisik-bisik pangurus, ndak ado. Refleks sajo ambo. Mulai dari beko, umumkan di masjid, di musala. Kito ka maadoan istisqa ari Salasa. Hai kaum muslimin. Endaknya puasa 3 hari, puasa sunat. Ah, tu umuman, Pak. Anjurkan urang ko berpuasa. Ajo urang-urang nan maumuman puaso. Kadang-kadang tukang umumannyo ndak puaso doh, Pak. Urang suruah puaso. Nah, kenapa? Karena di sini ada kata Nabi, "Wasiyami salasati ayyam." Puaso 3 hari. Awak nak minta aia ka Tuhan Allah, tapi puaso ndak binamuah surang Allah. Kan, kan bayo tu. Puasa. Lah, satu, puaso 3 hari. Iyo, Bu. Jadi, beko tadanga pangumuman, ah, ibadah lah dek awak tu. Mulai bisuak, ah, niat puaso. Sengaja aku puasa sunnah. Untuk a? Untuk salat istisqa. Tu niat ibu. Bisuak mulai. Nah, kalau ndak batambah untuk salat istisqa, puaso sunat sajo ibunyo, ndak ado puaso sunat hari Sabtu doh. Ado puaso sunat hari Sabtu? Ah, ndak ado. Ah, mako tambah jitu. Sabtu, Ahad, Senin, puasa 3 hari. Dalam surek tu tambah lo ciek lai. Puasa, Bapak Ibu, kemudian siang dan malam 3 hari itu perbanyak istighfar. Minta ampun kepada Allah. Ya, Bu, awak puaso bisuak, ah? Apa banyak? Sudah salat yang fardu minimal limo kali sahari samalam. Tambah kok 100 istighfar awak masiang-masiang. 100, satiok sasudah salat fardu, 100 istighfar. Akali sabanyak ko, ha. Abara istighfar yang dinaikkan oleh malaikat kepada Allah. Minta ampun. Nah, tu syarat adab yang kaduonyo. Banyak istighfar. Sadangkan khutbah istisqa sajo diganti jo istighfar. Di khatib. Nyo samo jo salat hari rayo tu. Jadi, satolah, Pak dan Ibu, setidak-tidaknyo pangalaman awak. Lai parnah saumua iduik kecek malaikat Mungkar Nangkir bisuak, Salat istisqa apaknyo? Ayo ndak pernah, ndak rugi angku mah. Lah bara, Bu, adabnyo? Duo. Yang katigo, penduduk negeri harus mensweeping. Wah, bahaso no sweeping lai, Bu. Di ma tampek-tampek maksiat, sarang-sarang maksiat di kanagarian Sungai Pua ko, sweeping. Hantikan. Nan angku-angku nan pajudi tu tamui, Pak. Waduh, angku nan pajudinyo, ado lo angku nan pajudi ko, Pak. Angku judi namonyo. Ya. Iyo, Pak. Nan mambaco kitab kuniang tiok siang dan malam kan ado kitab kuniang, pisah dangkonyo. Antikan itu. Ah, sia tu, tu ndak ka mungkin lo kami ustaz nan ka pai sinan tu doh. Ko ustaz pai sinan ko nyo, ah, mangko nyo. Ah, cek angku, ustaz jan ceramah lo siko leh. Ko ndak tampek ceramah ko doh nyo. Ko kua nyo. Ah, tu urang nan mampunyai biyadih tu, kekuasaan. Ambo heran, Pak. Ambo acok manyampaian. Nan bajudi 10 urang, urang nagari 1000 urang, kalah dek nan batujuah. Cubo bayang, Pak. Nyo batujuah bajudi, yo. Awak 1000, ko ndak bisa mambasmi urang bajudi nan 10 urang, nan tujuah urang tu. Kan lamah awak tu, Pak. Nan bajudi ciek lapau nyo 10 urang sinan nan bajudi. Awak nan ka mambasminyo ko 1000. Lamah bangat itu. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bilisanih, wa illam yastati' fa biqalbih, wa zalika adhaful iman." Lamah iman tu. Awak lalu lalang lah sinan. Ha, lalu Honda bacaliak tu. Ha, tu sarang judi tu. Tu main koa urang. Ha, tu main minum urang. Apak sabuik-sabuik sajo. Lai ado awak girah awak untuak marubah itu. Oh, nyo dekiangnyo kuek, Ustaz. Manga takuik dekiang? Dekiang awak tu nah lah. Daripado Apak dan Ibu, Allah turun rahmatnya. Hujan sudah tidak diturunkan. Gunuang Marapi maagiah-agiah, pertakut setiap hari. Ndak jo sadar, afala ta'qilun. Tu Allah ngecek tu, kama pai aka awak, kan batua itu. Kalau Allah berkehendak, nyo balah Gunuang Marapi ko, Pak, mampu ndak Allah mambalahnyo? "Wa ma zalika 'alallahi bi'aziz." Ndak ado yang sulit bagi Allah di muka bumi ini. Manabangan gunuang ko ndak sulit bagi Allah. Tabang gunuang ko, Pak, ndak sulit. Kenapa? Maksiat merajalela itu. Di ma ambo sampaian, kini kan marajalelanyo, Pak, homestay, homestay. Awak bukan iri mancaliak urang punyo usaha homestay, silakan. Tapi angku-angku nan punyo homestay, jan sumbarang masuak se urang. Homestay ko labiah parah lo dari hotel ko, Pak. Nyo pribadi punyo. Sia urang nan ka masuak sinan? Caliak urang dulu. Antah LGBT ke nan masuak sinan, mantang-mantang baduo laki-laki. Anyo lai laki-laki baduo mah nyo. Atau padusi baduo mah. Tu ndak curiga Apak dan Ibu doh. Kini indak laki-laki padusi nan paralu dicurigai. Tamasuak laki-laki samo laki-laki, padusi samo padusi. Paralu awak curigai tu. Mantan doso gadang nyo ka nagari awak ko, Pak. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak yang bamuliakan. Jadi, ya, syarat nan katigo panjang nak sinan tu, Bu. Sweeping lah, hentikanlah. Sia nan ka Apak tamui, ndak paralu urang nan itu ditamui doh. Urang nan madoan. Nan punyo kadai tu, panggia nyo ampek mato. Ko kecek Nabi model itu, dalam ajaran Islam model iko, kami ka salat istisqa, barantilah karajo iko lai. Kecek engkenyo. Apak madoan tampek bajudi, bajudi urang 10 urang di tampek apak. Andaikan urang nan bajudi dapek doso 10, 10, 10, 10 urang, 10 kali 10, 100. Urang bajudi dapek doso 10, apak nan tukang adoan tampek dapek doso 100. Panghasilan apak, panghasilan haram. Ibu jan sanang aja ati tu, tanyoan pitih dari laki tu lo. Ko dari ma pitih ko dah? Asa-asa manarimo se, Bu. Ko ndak nampak guluang-guluang sirah ka 10 alai, dak batanyo ge lah dah. Masuak sakali ka dalam puro. Tanyoan ka baliau. Ma dapek ko yo. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak yang ambo muliakan. Walaupun kareh ambo pagi ari kini, Pak, tapi mancaliak keadaan nan bantuak iko, ko ndak cameh awak ko? Ambo patang, Pak, sangajo ambo turun, baranti ambo di Honda, Pak. Tu turun ambo ka sawah tu. Ambo jangkai, Bu, setak sawah nan rangkah tu. Labiah sajangka, Pak, rangkahnyo. Afala ta'qilun? Apokoh ndak cameh awak hal nan sarupo itu? Lah syarat nan katigo tu, adab nan katigo tu, Ibu. Adab yang kaampek, nan mamutuihan hubungan silaturahim kecek Nabi, paelok sabalun salat istisqa. Nan ndak basapuan jo tetangga tu, apailah beko ka rumahnyo. Deh, lah 3 minggu awak ndak basapuan makaannyo. Maafan kasalahan den yang. Talok dek ibu waktu itu. Ndak talok doh. Kok ndak talok, ditahan rahmat Allah tu. Karena orang yang qat'ur rahim itu, Allah tahan rahmat Allah kepadanya. Ha. Jo adiak baradiak bakakak. Kadang-kadang jo amak, jo apak mandenyo kadang-kadang ndak basapuan anak. Nauzubillah min zalik, nak cilako. Siko ndak ado doh, Bu. Di ma nan ado? Ha? Ah, yo, ndak ado. Lah bara tu? Ibu cataik nak? Ampek tu. Yang kalimo, nan ceke dermawan lah. Ba nan ceke, disuruah dek Nabi, pabanyak sadakah, manyalang pai salat istisqa. Dak ado pitih doh, Ustaz. Ado kapelo gai, abuih kapelo tu. Antan ka urang sabalah. Disadakahkan dak pitih tu dah. Ado pak para kalikih. Ah, masak agak duo. Ah, baniaklah apak sadakah. Deko disadakahkan ka sanu jo, Pak. Ah, nan duo ko sadakahnyo. Untuk akan pergi salat istisqa. Oleh banyak ayam, Pak, ah, buek gulai ayam tu di ibu. Dabiah ayam nan kaduonyo, buek gulai ayam, antaan ka tetangga-tetangga. Iyo, model itu disuruah, Pak. Itu adabnya. Perbanyak sedekah. Kenapa? Karena Allah akan dermawan pula kepada orang yang dermawan. Allah akan beri kepada orang yang suka memberi. Ka indak? Lah sirah-sirah kalikih di sampiang rumah awak, lah bitu-bitu kecek tetangga caliak. Ndak ado tahagiah dek awak ka ciek. Ah, bialah buruang mambayia daripado tetangga. Kadang-kadang kan ado lo, Pak. Anak-anak ketek, kelas sampai SD, kelas 5, mancaliak jambu masak tu nyo, ah, mintak nyo tu. Naiak-naiak jakunnyo, "Nek, Nek." "Yo," nyo. "Mintak jambu, Nek, eh." "Ha, mintak ka mintak, jang. Tanam di apak ang." Atu ndak baa, kalau lah gaek, bisuak campakan tungkek urang sarupo itu, ndak baa. Ceke sampilik. Dermawanlah ibu-ibu. Banyaklah sedekah manyalang salat istisqa. Baik, Bapak Ibu. Ha, itu adabnya. Ah, kalua leh. Kalua di ari nan kaampek, Bapak dan Ibu-ibu yang terhormat. Summa yakhruju bihim fil yaumir rabi' fi siyami bizlah. Kalua di ari nan kaampek dengan pakaian sederhana. Jan pakaian baru apak baok. Baju-baju nan biaso ka surau ka salapak, jan baju, bacari lo baju baru, jan. Kupiah-kupiah usang, baju-baju usang, tarompa-tarompa usang. Itu disuruah Nabi. Ibu cak itu lo, jan babadak lo pai. Lakek lo lepang sitik pai salat istisqa. Tilakuang-tilakuang usang. Ya kan? Pergi ke tempat ke lapangan dengan berzikir, beristighfar kepada Allah. Ndak ado nan maota-ota, walaupun suami isteri aniang, tanang, istighfar. Ha, ndak ulih mariak-ariak dah. Ako mariak, "Oi, pai, pai nak, pai nak." Ndak usah. Kok ka pai nyo, kok kandak, bia sajolah, Pak. Jaleh awak bajalan, istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Dalam ati, Pak. Tapi ndak buliah lo kareh-kareh ko, di urang ratik lo, Pak, basamo-samo di jalan. Ndak. Tetap istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu, itulah adab untuk salat istisqa. Wakatu awak masih ado 7 minit. Catat, Bu. Ada beberapa macam dosa jariah. Ko lah amek marugi, kalau awak tinggaan doso jariah tu marugi, Bu. Baisi se puro doso tadi, Bu. Awak lah maidu urek batuang. Tapi doso tambah taruih yo. Apa penyebabnya? Pertamo, Pak, orang yang kan meninggal atau orang yang sudah meninggal, meninggalkan harta haram yang taruih dipagunoan oleh ahli waris. Ado arato haram nan awak tinggaan, sabalun mati indak amuah awak manyalasaikan, ditaruihkan oleh ahli waris. Batambah doso awak ka dalam kubua taruih dek gara-gara itu. Ah, tu haram tu. Ha, kan itu je, Bu. Pacik gadai nan ndak salasai manyalang pak ibu mati, tu ditaruihan dek anak, dek cucu, mangalir dosonyo ka ibu tu. Pacik gadai yang riba itu, ha. Urang bautang ka awak, amuah awak mampautangan, asal kan ado haratonyo nan ka diambiak manfaat. Utang ciek rupiah, a baa tu, a nan ka digadaian, a ko sawah tigo piriang. Sawah tigo piriang. A diambiak ciek rupiah, Bu. Sampai kini, Pak, lah 50 taun indak batabuih-tabuih gadai tu. Gadai ribawi. Dak buliah gadai dalam Islam, lai. Ruhnun namonyo, Pak. Pacik gadai. Cuma syarat gadai dalam Islam, Bapak dan Ibu, nan partamo, hak pribadi sandiri. Ko lah salah awak salamo ko, Pak. Jadi salah inyiak awak dulu. Iyo salah, mungkin liau ndak mangatahui. Barang nan ka dirungguahan, nan ka jadi gadai tu, Pak, milik awak sandiri. Indak buliah milik kaum. Iko Ngku Datuak, maaf, nak Ngku Datuak kini lo, Pak, maaf ambo, ha. Inyiak mamak ke lah. Inyiak mamak awak dulu nan manggadaikan. A nan digadainyo, pusako basamo, sawah-sawah kaum nan digadainyo, Pak. Salah dalam segi syarat sah ruhnun. Itu dari awalnyo dulu salah tu. Sabab dalam Islam tu ndak buliah punyo kaum digadaian. Harus punyo pribadi awak. Kenapa? Karena rungguahan gadai dalam Islam bajanji sekian sabulan, 2 bulan, satahun. Kalau lah sampai wakatu parjanjian, indak ado pambayianyo doh, Bu, mako barang gadaian tadi mesti dijual untuak pambayia utang. Tuntutan dari urang nan mampiutangi. Makonyo urang nan mampiutangi tu, Pak, indak manguasai harato gadai, kecuali yang dia kuasai ado haknyo situ manggugat kalau dijualnya. Kalau ndak dijualnyo, biasolah nyo buek. Awak kan ndak amuah doh. Ari ma lo untuang lai, Ustaz? Sawahnyo nyo gadai ka awak, pinyo jo nan ka mambuek. A ma untuang ado awak. A nan untuang tu nan riba, Pak. Ya. Jadi, kalau iyo awak ka manolong sasama, banyak. Utang pitih 1 rupiah ka inyo. Lah, buek janji 3 bulan dibayia. A ko rungguahannyo tigo piriang sawah. Bueklah sawah ko. Sampai 3 bulan, ndak nyo bayia, tuntut. Ndak amuah nyo doh, tuntut ka pangadilan agama. Jual itu. Sawah nan digadaian ti sekadar untuak pambayia utang. Itu, Bu, mamutangan urang nan dapek pahalo. Tu baa tu, Ustaz? Kaduo-duonyo kanai doso, kaduo-duonyo batangguang jawab. Sampai kini, kok ado lah inyiak awak dulu nan manggadai sarupo itu. Nah, awak manaruihan sabagai anak, atau lah cucu awak dari anak, amak awak, apak awak, sampai kini awak lah cucu manaruihan. Sadonyo, Pak, kanai doso riba itu. Mako doso riba tu yang jariah terus. Tu ba caronyo lai, Ustaz. Caronyo, Pak dan Ibu, a kecek Nabi, "Wanfazu ahdi bihima." Nan ka ditaruihan kecek Nabi, kalau ibu bapakmu sudah wafat adalah amal baik, amal buruknya putuskan. Jan ditaruihan. Jan ditaruihan amal buruaknyo, karano tu jariah. Ba caronyo dari tu, Ustaz? Lah batahun-tahun ajak itu, Ustaz. Baliakan sajolah harato urang tu lai. Hah? Sia nan ndak namuah? Urang nan punyo sawah tu ndak namuah manarimo e doh. Ui, alah, lah dibaliakan urang ndak amuah e doh. Ikhlas urang ko nan mambaliakan, pahalo gadang tu. Ah, ko aden takuik ah. Iyo ndak dapek doso jo urang gaek dalam kubua. Ah, baitulah, Pak. Ah, kan tanah ko bagadai ka pihak kami ko lah 30 tahun lah. Ibo den jo urang gaek den dalam kubua manarimo doso iko se taruih ah. Ah, kini ambo baliakan se lah sawah ko. Ah, ndak doh, ndak doh, ndak doh. Ndak ah. Apo ko indak? Iyo, kalau indak, indak ulanyo. Ah, tingga sajolah sawah tu lai, jan dibuek jo lai. Bia sajo jadi parak gadang sinan tu. Jadi batang kayu gadang sinan. Kalau iyo takuik kapado Allah. Syaratnyo tadi apo? "Innama tunzirul ladzina yakhsyauna rabbahum." Urang nan ka muah taat, Pak, urang nan takuik kapado Allah. Pi urang ndak takuik ka Allah, ndak muah nyo doh. Ambo lah banyak, banyak dihujat urang tantang iko. Angka lamak se, Ustaz, itu, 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 itunyo. Ciek rupiah, 5 rupiah, pitih awak. Wah, tu ka dihilangkan se sarupo itunyo. Hasil sawah ko lah bara dapek di apak ibuk salamo ko. Lah 50 tahun awak mambuek. Anggap sajolah hasil sawah ko, ha? Iyo ndak? Ah, sabagai sewanyo nan 5 rupiah ko, ha. Baliakan sajolah punyo urang tu lai. Kok iyo ibo awak jo urang gaek awak. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Ado aniang tu, Bu? Hah? Tamanuang ibu tu sakik ati ka ambo. Di ambo bitu kaji ko, Pak. Kok ka ditarimo, alhamdulillah. Kok ndak ditarimo, tasarah dek apak ibu. Nan jaleh utang ambo lah salasai manyampaikan. Ayo, Nyek. Ha. Oi. Jo sia Nyek musyawarah? Jo kaum? Oh, ya Allah. Diktator urang tu, tu. Ha. Nyo bitu, ado pipatah urang tu, tu. Kok dapek awak lamak di awak, katuju di urang. Itu Angku Datuak paham bana jo itu. Jan nan ka lamak di awak surang tu. Tu bah, a nan ka awak karajoan, lamak di awak, takana di awak, ndak mambua lansuang tu doh. Sarupo jo nan salat istisqa tadi tu, Pak. Takana dinyo, mambua se lansuang. Bisuak salat istisqa sakali tu. Padahal ado adab-adabnyo nan harus awak penuhi. Ah, tunggu santanyo. Nan ciek ko salasai dulu. Ciek ko alun salasai lai, tambahlah nan ciek lai. Tu bedo, Bu, Pak. Nah, jadi awak sabagai pimpinan kaum, kini ka awak pasewoan kok tanah ko a, ko punyo kaum. Kan punyo kaum tu. Kalau punyo kaum, ndak punyo pribadi awak doh. Nyo punyo pribadi awak surang tu, ndak paralu awak musyawarah. Tapi kalau basarikat jo urang lain, jo kamanakan, jo sia, mesti ada musyawarah. Sadangkan Nabi sajo, pribadi baliau musyawarah jo sahabat, Pak. Ba pribadi baliau. Ha, pendek caritonyo, Pak, kan Nabi ko pernah baganyi dulu 3 hari ko. Baganyi, Pak. Siti Aisyah kan dianuan urang berselingkuh jo seorang laki-laki. Ah, Nabi kan ndak tahu, ragu Nabi, bana sabananyo. Ah, menunggu Nabi, ya ndak, wahyu Allah turun. Tetapi Nabi bermusyawarah dengan siapa? Dipanggianyo Umar bin Khattab. "Aba ko Umar," nyo, "bini den ko, madeko-madeko, ah." Ah, kecek Umar, "Ya Rasulullah, itu kalau urusan itu engkaulah yang lebih tahu." Ah, tu nan sahabat, Pak. Tapi kalau nan ndak sahabat tu nyo kipeh sajo di ati tu mah. Wah, kecek ko, ko ndak sahabat lah, ya. Ndak sahabat yang setia tu, bitu kecek Umar mah. Enti iyo nyo selingkuh lai nyo, engkau lah gaek, nyo masih gadih yo baru je nyo. Oh, baselingkuh, nan ka indak nyo, carai sajo lai nyo. Ah, tu ndak sahabat tu doh, Pak. Nan sahabat, bah, engkau yang lebih tahu urusan itu. Lah, inyo jadi musyawarah. Yes. Oh, yang nan lalu, ya solusinyo bitu se lah. Kok ado nan mangambok, nan baganyi bagai, dek karano awak indak musawarahnyo, baganyinyo, turuiknyo kamanakan awak tu. Kan wajar se nyo. Iyo, awak salah. Kok sia bana awak, awak salah, mesti awak marunduakan ka inyo. Ndak mantang-mantang inyiak doh, nyiak. Ah, bukanlah inyiaknyo ko, adil lo ka minta maaf ka nyo. Inyo awak salah tu, yo awak minta maaf. Kumpuannyo nan maraso tu. Ah, ko inyiak yo lah talonsong salamo ko. Iyo ndak musawarah jo kalian, sahinggonyo ado, mungkin nan tasingguang dek inyiak ko samacam jo kabijakan inyiak. Iyo ndak, samo tujuan inyiak kan elok untuak kalian. Nyo kabaikan tu kalau ndak jo caro yang baik, tidak akan manjadi kabaikan. Arandahan diri. Ah, sia urang kamanakan awak nan tasingguang dia. Turuik, turuik inyo. Kecek inyo itu. Iduik ko ndak tantu doh, antah bisuak, antah ka beko inyiak ko, yo minta maaf inyiak, ah. Lah talonsong ajak iko. Yo, kalau lah model itu awak mangecek ka inyo, rasonyo inyiak, amuah jo nyo maafkan. Lah, ah, itu solusi. Oke. Baik, bapak dan ibu-ibu. Oi, ndak jadi lo ko dia. Jadi, ibu-ibu, oh, hari lah 6.30. Sampai di ma kaji awak cako tu? Siska, yo. Ah, kuah catatan. Doso jariah. Yang partamo tadi, harato haram nan awak tinggakan, urang paningga awak manaruihkan maambiaknyo, maambiak hasilnyo. Badoso awak nan mamulai itu tu. Walaupun sudah berada di alam kaduo. Orang yang mamulai sarana maksiat, inyo mamulai perbuatan maksiat tu, Pak, kemudian matinyo, ado generasi yang meneruskan, mako urang nan maningga tadi mangalir dosonyo taruih. Nyo buek pondok di tapi-tapi pasawangan. Ah, inyiaknyo nan buek pondok tu. Ah, pondok ko untuak Demini jo Koa. Mati inyiak ko, anaknyo manaruihan. Mati anaknyo, cucu manaruihan. Pondok judi. Mako inyiak nan awal mambuek tadi. Terus mangalir dosanya, Bapak dan Ibu. Tu hati-hati awak bertindak, Pak. Jan mandapek doso jariah awak ko. Ha. Inyiaknyo nan mambuek tabek. Buek tabek buliah, Bu? Ndak ado larang buek tabek lah, Pak. Buek tabek isi jo ikan. Cuma buek tabek isi jo ikan, ah, diundang urang mamanciang pakai inset. Judi. "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, qul fihima ismun kabir." Mereka akan bertanya kepada engkau, Muhammad, tentang minuman keras dan judi. Katakan kepada mereka, pada judi dan minuman keras, dosa besar, bukan dosa kecil. Ha, ditahan hujan dek Allah, dek gara-gara itu. Kalau bainset tu lah judi tu. Ya lah. Ah, sia nan ka talok tu, Pak? Sia nan ka talok tu mambasmi itu tu? Judi sabuang ayam, judi urang mamanciang, judi urang maingkua, judi urang main domino. Asalkan ada taruhan atau ada inset untuk permainan, kemudian ada keuntungan di balik itu, itu adalah judi. Oh. Yo, apo sajolah. Kok ka layang-layang lah alatnyo untuak bajudi. Lai ka namo manonton bola, Pak, ado taruhannyo, tu judi tu. Ah, bara skor dek angko ko aja. Ang tagak di ma nyo? Aden Manchester City lah nyo, aden Barcelona nyo. Ah, bara skornyo? Ah, sekian lah nyo. Ah, bara taruhan awaknyo? Ah, judi tu. Abu, dia mau lantang sangecek, Pak. Kok ka berang, berang lah urang tu, Abu. Nan jaleh, kok kaji. Aleh. Ah, kalau dipabian dek para pamimpin awak hal nan bantuak itu, ah, mancaliak-caliak ereng sajo awak. Ah, tu kan ngecek-ngecek. Siang malam bajudi sinan. Apo usaho awak untuak marubah itu? Apo usaho apak? "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi," tu ah. Ah, usaho awak. 1000 awak, urang 10, ndak talok dek awak marubah. Lemah iman kamu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kaduo, Bapak Ibu. Alun bunyi lai, ya. Yang kaduo, alah, yang kaduo, ya. Ha, nan kaduo tantang apo? Oh, pas. Oke. Yang ketiga, Bapak dan Ibu, dosa yang mengalir ka alam kubua awak nanti, Ibu dan Bapak, mengajak, mengajari orang terhadap kemaksiatan atau kemungkaran. Awak guru gadangnyo. Awak nan maajahan. Selagi diamalkan di urang, Pak, mangalir dosonyo. Makonyo, ati-atilah awak manyampaikan sesuatu keilmuan. Ilmuan ko kan penyampaian, yo, Bu? Ha, ambo kini kan maagiah ilmu, penyampaian ambo kini. Kok sasek ambo, nan sasek ambo sampaian, Pak. Sampai ka kubua ambo mangalir doso tadi. Ati-ati, Bu, nan punyo Android, HP gagah tu. Jan asa di-share se. Kaji-kaji sasek, Bu, share lo. Selagi diamalkan urang, dibaco urang tu, share-share awak nan ndak batua tu, Pak. Awak dapek doso se taruih. Ati-ati tu. Ya, jaleh sahihnyo dulu. Kok ka barani awak man-share ka grup. Ako berita-berita bohong lah tibo lo di HP kawan. Ado kawan ko dek karano, "Woi, ko Bu Aji mano nan manyampaian ko?" Ah, lah di-share lo ka grup nan sabanyak tu, Pak. Baco di urang, diamalkan urang. Mati kito, Pak dan Ibu, diamalkan dan dibaco urang, a nan kito tulih tu. Mangalir dosanya ka alam barzah kita. Hati-hati. Hati-hati ya, Bu. Hati-hati. Mudah-mudahan ada manfaat, Pak Ibu, kaji nan ambo sampaikan. Takareh ambo manyampaikan kaji, mohon dimaafkan. Iya, nak. Iya kan alah tigo tu, jadi tu. Iya, bisuak lo lai. Wakatu alah, Bu. Lah, tu. Ah, indak ditangguhkan tigo lai, ya, Bu. Iya, kalau sampai nan kaanamnyo, jam 8 Ibu pulang, Ibu. Di ambo ndak terkaha lo doh. Lah, saba, Bu, dih. Hai, Ibu bantuak ndak ka batamu sajo ambo lai, mah. Insyaallah bulan depan kita sambung. Oke? Banyak maaf. Mudah-mudahan kita selalu diberi hidayah oleh Allah kepada yang benar dan dilindungi oleh Allah kita dari segala kesesatan. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.